Consultation workshop ha pag-update hit Protected Area Management Plan para hit Samar Island Natural Park, SINP, gindumara han Department of Environment and Natural Resources, DENR-8, pinaagi han Protected Area Management Office nga pinamumunuan ni Park Operations Superintendent Luna Tumamak nga ginbuhat ha Borongan City Market Function Hall han Lunes, Hunyo 15. Tinambong hini nga planning workshop adton mga pinuno han mga lokal nga buhatan han DENR ha isla hit Samar, planning and development coordinators, tourism officers, ug agriculture officers tikang han mga bungto ug syudad ha Samar Island nga may-ada lugar nga sakop han lupgup han SINP ug mga representante han civil society organizations. Tinutok ini nga workshop ha pag-update han 2022 ngada han 2031 nga Protected Area Management Plan, agod an nasabi nga plano inhaom nga makabaton hit mga hulga ha kapaligiran, hit mga panginginahanglan hit mga komunidad, ngan han pag-ursa han mga pamaagi ha konserbasyon gamit an siyensya nga nahisusubay hit ginpahiluag nga NIPAS o National Integrated Protected Area System Act o RA 11038. Ginpasilitaran han lokal nga pamunuan han syudad han Borongan an nasabi nga aktibidad, ipinaagi han City Environment and Natural Resources Office, City ENRO, nga pinamumunuan ni Forester Chuchito Acla. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan.